kukho ixesha apha endlini kubekho abantu abaphambanayo bashoya zingqondo. Umbona umuntu nangu eDowanguze ephume hamba. Kukho abantu abathanda uvukelwa inxuzulu. Kukho ke umntana kaSister wami ke begule engaphilanga apha. Kukho udadewethu omdala owavukwazi izinto apha esuswini ezithethayo. So sathi ke simthandazela kusebusuku basingazi bamasithini evuka zento ezithethayo ebona abantu apha endlini esithini sathi simthandazela zaphendula ke izinto zathi azukiswana nomonde ndizanifumana nje benithandaza nje mina ndiyatsha ndiyahamba ngoku kodwa ndizawubuya ndizanifumana nyani ekubuyeni kwayo leyo nto leyo ngele xesha ibuya ngaba andiyiboni ndiqhande ndaqaphela ndendagulelwa ngumntana wabona izinto naye siva abantu abathethayo bathi unomonde mama kuza kuncwaba. Umntana ibingumuntu okuleve esikolweni but waye wavelelwa bubudumo emva kwalento. Amane ngabona suka bona imvula yodwa kube mnyama kwathiwa mandimbambise kogqirha andayenza ke mina ke lonto uba ndiyayazi ba umntana wami bendimzele eright ndamsebantwini abantwini baxela hayi apha kokwenu ukhusi mamlambo. Nguyelo ubavuthelayo ingqondo abantwana. Ayinyanga ke into elapha ininzi into yomoya omdaka olapha apha kulendlu. Usister wami naye uyabona izinto. Uqale angathi ungumuntu uqhuzulela ngaphakathi ejijeke esithini wabona izinto naye apho khange simsesibhedlele because kaloku uyayitya mos treatment yalento ingathi uyaxhuzulela ngaphakathi. So asiyazi indoni ngokwezizithethayo. Lo ke ngoku besithandazela lo sister wethu umdala bendithandaza kunye naye phezukwakhe uye wagulelwa umntana ongumfana wadumba imilenze le wabebanjwe iphika sithe sajonge le duma imilenze basimbhekisa ngapha nangapha kuthiwa libekelo wasuka wasishiya umntana wasweleka. Kunini ngoko ibingu 2023. Then ke ngoku ngale mini okay ixeswelekile esibhedlele kufonelwa apha endlini bama kwayolandwa. Ndithe xa ndizawuya mna wathi usister noma ndisukuya ngoba unomntana makuhamba uphumeza uthe xa ebuya wangena kule gate ngapha ephumele yadini. Ungene nje uphumeza wafaka umlenze oyi1 xa efaka wesibini wathi noma ndikanizonceda ndandihleli kwesi situlo singasemnyango ndaphuma xa mhlawumbe ngoba mhlawumbe iglass okanye limeva uthi ke na ke ndithi mina into ngibhoza ucimele ngokuthi bayandibiza andikho apha noma ndiphansi kwamanzi uba njani ke ngokuphansi kwami simthatha singenza endlini samfonela kudadewethu omdala mama wakhe sabafonela nomnye sesiqalo bamabeze nansi ingxaki hayibo ngoku kusanduva umphanga namhlanje kwenzeka le into wasiwa ke esibhedlele. Uyayichaza ke into yayisenzeka esibhedlele ngona ngazungena kakhulu bendityana exesha wanikwa phaya ni treatment yengqondo bakuthiwa isibhedlele phazamisekile pha uphume esibhedlele ingalo yakhe igoso ithe nalapha ke engqondweni ayinguye lo besimazi bakwalomzimba ligamgama onhlobo uyena usilenda indalo yakhe asilaze ligamgama lingaka lomzimba into esiqaphelayo ngoku ulala pha ebhedini kweli langa lingaka ingubo zipakishana bazimbini ezizinkulu alala emntaka bawo phansi kwebhedi yakhe akasondluli musondlulelwa sithi akho ndithi makondlule nje kuba ibikhule ungumuntu othanda into ezicocekileyo phansi kwebhedi yakhe uthi usithi naligundwana lingaka lihlala pha ke noba ungaklini uthini hlala pha. I-toilet yalapha kukho umfana osithanda umbona kasiyongena pha i-toilet andizoyifihla ukhona umfana okula toilet but xa siye sebantwini siye sixoxa ngumntaka kadadewethu sangcoba ubody 2 kunzima apha bhuti nami ndisandoswelekelwa ngumntana apha kunzima apha nami ndithe ndingqenqe kule ndawo kushushu ndava into indinyibuluzela imilenze le ingena ngaphansi izohlala apha esuswini akanye apha esibelekweni late ndalunywa wabhubha umntana kunzima apha. Uthi ungena apha mina ndithanda nokuza apha endlini uthi ungena apha uvunda ukunyuka ngemilenze kubhijela ukuthini kunzima kakhulu ubhuti wami apha ufuna uxoxa yakwana nothi uhlela apha ubona abantu begqithi ungazibuza uthi ngibani lo uzawuxakana neno and ndifuna uthetha into eyi1 yabona apha ekhaya ubunyamezela uhlala apha uyaphazamiseka apha engqondweni ubungakuhlale nabantu abahlala apha endlini nje noba yimini eyi1 uqala ekseni lawuthi litshona ilanga ndingqinile ba abantu balaba hesheshe bebengekho heshekeshe ibingekho njalo lento but lento siqaphela ngoyesikhula andifuna uxoxa apha ibingumzo right ifamily ibambene kungumzo abantu abamhlophe lokusemagqirheni hayi ngoku kwatshintsha izinto siqaphela into losimamlambo ubekwe apha yona into inzima leyo because uzibophile impilo zethu sime ndawo ninye bomini asikwazi uqhitha ndawo umile umamlambo
Ya na njengoko nizivela ke bethuna ibhlungu injalo silapha ke nathi siyimikhulu productions siya sacala ke femele uba ngaba mayisinike imvume yoba ngaba sishicilele le meko kuyiyo mkhululabi tata uyazivela man imeko kuyiyo apha ekhaya uthini wena tata na njengoko siya sacela uba ngaba uze kweli khaya uzosabela Camako mkhulu lo msebenzi lona ngokwalendlela ndivayo bechaza ngawo bona udinga ya ukuthi kusebenze kakhulu ngokunamandla futhi ugqithiselwe kubanikazi bomsebenzi unoba bandisho kanjalo ke mina ke njengomuntu osebenza ngamachiza osebenza ngabantu abadala njengoba ndifikile nje kwelikhaya bendizova ukuthi imeko ihamba njani Masicamagushe ndivile mkhulu futhi ke nami ndiyabona ukuthi isimo sinjani apha phakathi kwekhaya hayi ndiyava ukuthi bayabeka ukuthi kukho izithunzela kukho omamlambo Masicamagushe hayi futhi ke nami ke andiphikisana nentotho yabo Masicamagushe kodwa ke make okona ndizanako nje ukuthi nje umnokana ndikudinga nje ndidinga ukuthi nje bandilapha nje ndibasize kule meko bakuyo Masicamagusheni ngabo kabazokutsho ke kwindaba azibonayo apha kwekhaya nendlela eqhubeka ngayo ukuthi ngoku emveni kuba ngaba efikile udokotela wasebenza siye sabona umohluko othile nothile mina nto ndifuna ukuthi qha ukungena kwami apha nemikhulu production kushiyeke ukumzila kwelikhaya singathi ukungena kwethu emveni ngoko kushiyeke kusabakho izikhalo futhi mkhulu Masicamagusheni yona nto ke nomnqweno wayo kakhulu ke njengomuntu ke owonyule imikhulu production ukuthi mandizokusiza kwelikhaya ndikhona ke mkhulu ke ndize ngokwalondlela ukuthi ke ngokusizovela apha sivu ukuthi kwenzeka ntoni na sizobona ukuthi ngokuqesheleza kufaka ngani ukuthi isenzane kanjani na kanjani kodwa ndiyathemba ukuthi okundonyuleni kwenu ke ngoku ndiyathemba ukuthi nami ndiyawuzama ngako konke kokuchazwa apha nokubikwa ukuthi ndenze ngokamandla wonke kwindlela endanikezwa ngayo ukuze ukwazi ukuthi bancedakala abantu nomsebenzi wakho okanye umsebenzi wemikhulu production uzochuphakame ikhule ibheke phambili na njengomsebenzi ewuphetheyo Masicamagushe mkhulu